Pub Co. Bonjour bonjour، صباح الخير، صباح الفل الناس الكل، اهلا وسهلا بكم في عدد جديد من Pub Co. Pub Co l'émission تخمم باللغات الكل وتحكي بالتونسي. في Pub Co كالعادة عندنا les rubriques habituelles، عندنا chanson de pub وحكاية ال pub. وفي Pub Co كالعادة نجيبوا موضوع ونفركوا الرومان مع بعضنا، والمرة هذه قلنا نبدلوا ال rythme شويه، نقلبوا بالعكس، نبداو بحكايه ال pub. واليوم l'invitée نتاعنا في حكاية ال pub شهيرة محويشي de Makers Factory، باش نحكيو gaming à l'occasion de l'événement اللي قاعد يصير توا en parallèle، Game Jam 2024. شهيرة، مرحبا. يعيشك يعيشك، merci. Ça va؟ Tu respires؟ Ça va، ça va. Écoute، je respire un peu en fait. ساعات باش نجم نجي نعمل pause يظهر بعديك صغيرة قبل ما نرجع لل technopole تاع الغزالة، ل l'événement، للمعمعة. مرحبا بيك. Donc علاش نحكيو gaming في وسط ال Pub Co؟ Déjà شنو هو ال Game Jam؟ وتو نحكيو على ال point علاش نحكيو gaming في ال Pub Co. باهي، ساعة ال Global Game Jam هو Game Jam déjà، c'est voilà، c'est un hackathon، c'est نلموا العباد الكل مع بعضها، c'est un hackathon تاع développement de jeux vidéo. يجيو العباد، ils imaginent، معناها ils se divisent en équipes، ils vont imaginer، travailler sur une thématique donnée، imaginer de nouveaux concepts، يحاولوا في 3 ايام في ظرف قصير على الاخر، معناها en mode intensif، يخدموا على بعضهم، معناها باش يتخيلوا معناها un concept de jeu، ils répondent à une certaine thématique، يحاولوا يديفلوبي un prototype الكل. Sauf que là، c'est un Global Game Jam، donc il est organisé par un organisateur international. Donc في اللحظة هذيا déjà، donc قاعد يصير dans plus de 130 pays، je crois. Donc partout dans le monde، ديما هكا فما des ومن بعد après، il y a des organisateurs locaux كيف ما احنا اليوم زاد في تونس، je dois le reconnaître، فما احنا توا هوني، فما زاد صاير في نابل، فما صاير في سوسة، et c'est incroyable. احنا personnellement، on s'attendait، on visait هكا 200 250 personnes، on a plus de 350 personnes et on a dû à un moment، voilà، arrêter les enregistrements والكل parce que franchement، il y a un engouement. En tout cas، nous، on est très surpris et on est très agréablement surpris. Et donc il s'avère que c'est pas un marché de niche، mais apparemment enfin un. Alors، c'est la question qu'on se posait، Mahdi. En fait، c'est extraordinaire. Alors، l'événement، en fait، Global Game Jam، donc le concept، voilà، يدخلوا déjà نهار الجمعة، يخرجوا كي نهار الأحد في الليل معناها. Donc la thématique a été annoncée et en même temps، ils font pas que du développement، en fait. معناها il y a du coaching، il y a plein de masterclass، il y a aussi donc فما le coaching one to one، et le coaching one to one يجيو برشا des studios، des professionnels من jeux vidéo، من l'écosystème entrepreneurial، يجيو يتعداو بيناتهم، donc يحكيو لهم، يفسروا لهم. فما des masterclass على les thématiques clés اللي هما حاجتهم بهم. فما زاده، bon، فما un fun corner، فما des quiz يربحوا des cadeaux، فما un mini tournoi نتاع rétro gaming، فما coin rétro gaming، فما زاده الحق معناها il y a des sponsors et des partenaires qui nous aident، donc هما يجي نجموا يجيو زاد les candidats، ils découvrent les partenaires هذوما والكل. Donc c'est l'occasion باش تصير هاك l'ouverture شوية على ال monde professionnel والكل. Voilà، donc علاش on a été agréablement surpris؟ خاطر franchement، le nombre، il est très important. Au même temps، d'un côté، معناها احنا كي نلموهم احنا 350 في سوسة، je sais pas exactement، je pense que ça a dépassé la centaine. في نابل، ça doit être aussi peut-être autour de 80، centaine. معناتها في اللحظة هذه في تونس عندك أكثر من 500 jeunes في فرد وقت، في plusieurs معناها endroits، قاعدين يخدموا على une seule et même thématique de jeu et ils sont en train d'essayer de répondre au même challenge. Donc, une énergie extraordinaire، vraiment. و de l'autre côté، تجي تلقى، allez، فما 8 studios de jeux vidéo. Donc tu dis، quelque part، il y a un décalage. ما نعرفش، انفصام شخصية حاسيلو في هال écosystème هذايا. Tu très bien que c'est un petit écosystème اللي بدا قاعد يطور في روحه بشوي بشوي، non؟ Alors، oui et non. En fait، l'écosystème موجود. Il y a، انت تعرف، يظهر لي ثم des studios من 2010، il y a des gens، معناها ils ont essayé de faire du jeu vidéo، mais فما un taux de معناها mortalité énorme في les studios هذوما. De l'autre côté، فما حاجة تبدلت، فما راهم اليوم des formations تاع jeux vidéo اللي 10 سنين التاني ما كانوش موجودين. Mais en même temps، كي تجي تحكي، قول 80% من les effectifs نتاعنا قاعدين يخرجوا لبرا، قاعدين يخدموا في des studios. البارح نحكي avec des profs من معناها des écoles publiques، je sais pas si je peux les nommer، كل شيء، من l'ISAM، فما حتى d'autres écoles وكل شيء، يقول لك انا توا البارح عندي شكون des pépites صحوا مع Ubisoft direct، معناها يخرجوا ويحكوا كل شيء. Donc tu vois، quand tu vois ça، tu dis: qu'est-ce qui se passe؟ معناها d'un autre côté، فما des studios qui galèrent زاد، il faut le dire. Il y a pas معناها jeux vidéo، ما تلقاهش في ال politique culturelle اليوم. فما معناها برشا بلايص وين ال jeu vidéo يلزم فما بلاصتو، mais malheureusement، il est pas là. Et franchement، j'ai envie de dire que راه انا اليوم rien que في توا في Technopole غزيله 350 عبد، معناها avec les moyens du bord. الحق، on a le soutien، on a un soutien de plusieurs partenaires، فما زاد نتاع Technopole، نتاع الواحد وكل شيء، mais franchement، voilà، معناها كي ترى انت les hackathons كيفاش يصيروا لبرا، les moyens qui sont mis en place، معناها tu dis، voilà، كي راه انا l'engouement هذيك، 350 personnes qui sont là، معناها et on se dit، voilà، ça les intéresse. ومن d'un autre côté عندك، سامحني، peut-être 5 studios qui ب les moyens du bord زاد هما ils s'en sortent, mais فما un taux de mortalité important. Je me dis voilà, فما quelque chose. هذا حاجه aussi. حكايه ال gaming ماهيش مربوطه كان باش نقعدوا نلعبوا كان في un jeu, mais كما حكيت انت déjà ال Global Game Jam معناتها عندهم une problématique باش يحكيو عليها, mais aussi le gaming, c'est un levier de communication pour les marques, c'est un levier d'apprentissage. Très, très bien de le dire. Je pense un des gros problèmes مهدي نتاع ال secteur هذايا, et là c'est pas que تونس, alors peut-être ailleurs déjà ça, les acteurs économiques نحكي توا sur le plan mondial, ils sont très conscients de l'importance de ce secteur là. Ça fait des années, en termes même de rentabilité ou de chiffre d'affaires ou de génération de revenus, فات السينما، فات l'automobile في فرنسا، فات plein de secteurs راهو، فهمتني؟ حتى في les industries culturelles معناها فات السينما، la musique والكل، وفي les industries tout court فات des secteurs classiques كيما l'automobile والكل. Donc mais المشكله اللي العباد مازالوا يراو en fait jeu vidéo كال iceberg، فهمتني؟ فما tip de iceberg déjà. فما الوالدين، العباد يقول لك اه c'est la violence، اه يهمل لي في ولادي ولا اه يهمل في العباد. Non, pas du tout، فهمتني؟ Donc فما le jeu ludique déjà, et le jeu ludique, ça génère de l'argent, ça génère des chiffres d'affaires, ça crée de l'emploi. Avec علاش فما plein de pays, ils mettent des moyens pour attirer les gros studios, les gros éditeurs والكل. فما plein de pays, ça fait partie de leur politique culturelle. ماك تعرف انت، voilà, exactement. معناها يعملوا des clusters créatifs خاطر يعرفوا ce genre de secteur, il garde l'emploi معناها sur place. من بعد en fait, فما on parle زادة du ludo éducatif. Déjà, on parle du serious game. اليوم le mot magique يظهر لي في secteur du jeu vidéo اللي برشا عباد مش فاهمينه, c'est la gamification. معناها انت اليوم كي تعرف les secteurs كيما فما secteur de l'armement, secteur de la santé, plein de secteurs يستغلوا في ال jeu vidéo، في ال technologie نتاع les jeux vidéo، فهمتني؟ ما نحكيش على la réalité virtuelle، ما نحكيش على ال métaverse، نخليهم de côté وكل شيء. En fait, on est en train de passer à côté de ça. فما كيما حكيت لك بكري ce qu'on appelle les spillover effects. ريت انت كي تقهوى وتفز هكا معناها تفيع à côté تفيض وكل شيء. Le jeu vidéo, c'est comme ça. هذاك علاش il y a beaucoup d'acteurs معناها publics dans plein de pays, ils ont fait ce pari-là. خاطر يعرف كي باش investir في jeu vidéo, tous les secteurs connexes, ils vont en profiter. اليوم في تونس, je pense qu'on n'est pas conscient de ça. وانت تحكي لي تو على ال communication. La communication, c'est un des gros secteurs dans le monde اللي il recrute من جماعة ال jeu vidéo، اللي il consomme jeux vidéo، اللي le jeu vidéo est consommateur de com. علاش؟ خاطر انت اليوم كي نحكيو على placement de produit, en fait كيما انت tu places un produit انت في شو اسمه، في فيلم، في série، في واحد, bah il y a du placement du produit في les jeux vidéo. Encore plus parce qu'il est redondant في ce jeu. ديما تلقاه في ال parcours. الصحة، exactement. Et سامحني، l'interactivité dans le jeu, donc tous les autres نحكيو c'est des médias passifs, le jeu vidéo est un média interactif معناها côté immersion. هذاك علاش d'ailleurs العباد يقول لك il est un peu dangereux quand tu es complètement معناها c'est immersif. Voilà، معناها c'est des expériences qui sont vraiment autres والكل. Donc du coup, si on parle de communication, on parle de pub et on parle d'impact, bah سامحني، tu peux imaginer ولا حتى معناها l'impact psychologique ساعات. Tu vois, aujourd'hui نحلوا شويه ال parenthèse، انت تشوف حتى les marques automobiles والكل ما عادش يخدموا كان على les besoins fonctionnels، يخدم لك على l'hédonique، يخدم لك على ال symbolique، يخدم لك معناها على toutes les sensations والكل. Donc le jeu vidéo, c'est un média extraordinaire pour ça. والحاجه الاخرى زاد اللي peut-être نرجع encore une fois معناها ال contexte التونسي مانيش واعيين بها, ce qu'on appelle l'advergaming. En fait, le jeu vidéo, c'est un outil de communication. معناها انت سامحني من باش نسمي peut-être des marques هكا معناها نتاع lessive اللي تنجم تعمل لك le petit jeu اللي يلعبوا بيه هكا وكل، اللي معناها فما شكون يعمل لك un jeu vidéo comme outil de communication، ينجم outil de sensibilisation، ينجم outil de vulgarisation. اليوم سامحني، فهمتني، معناها في ال com les usages نتاعو sont كيف كيف اي معناها ميديا اخر، elles sont illimitées, j'ai envie de dire. Elles sont encore plus معناها impactants parce que le côté هذاك immersif, elles sont encore plus innovants خاطر voilà. Mais سامحني، نرجع encore une fois, j'ai l'impression qu'il y a beaucoup de gâchis, on est en train de passer à côté de beaucoup de choses. Peut-être bien la dernière question, peut-être bien parce que c'est un domaine اللي يطلب حاجتين: un know-how assez poussé en termes d'encadrant، مش نحكي en termes de عباد طالبه، les jeunes, parce que هما طالبين، donc mais نحكي على الفوق la technicité. اثنين، peut-être bien que c'est un domaine اللي يطلب برشا فلوس باش نجموا، خاطر كما حكيت على ال mortalité. Oui ou non. باش نرجع لك، انت تو قلت لي le know-how مثلا، احنا باش نحل شويه la parenthèse، نحكي شويه Makers Factory. احنا Makers Factory, quand on a fait ce choix là, on est un incubateur accélérateur, on soutient des entrepreneurs et des startups dans le secteur du jeu vidéo والكل. Pourquoi on a fait ce choix? خاطر انا قلت لك اليوم فما know-how، فما talent، فما معناها des programmes de formation الكل. الكل, mais كيفاش هو يتعدى من هذاك un studio اللي نجم يبيع ويبيع على l'international, خاطر ال marché l'international, soyons clairs والكل. Donc فما حاجات ناقصين. احنا on s'est dit, voilà, il y a cette opportunité là, mais en même temps كي تحكي انت le financement aujourd'hui, صحيح, c'est un gros gros frein, فهمتني. D'ailleurs احنا في Makers Factory توا la next step, on essaie معناها d'obtenir des subventions, des mécanismes d'aide les studios هذيك. باش نحل زاد très rapidement la petite parenthèse, le jeu vidéo, il est cyclique. تعرف انت un jeu, ça consomme beaucoup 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 d'argent, donc لازمك تحط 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 ومن بعد لازمك زاد t'investis, لازم يبدا عندك plusieurs projets باش ما تكونش dépendant من un seul projet وكل شيء. اما quand ça marche, c'est le jackpot, après ça marche. فما اللي نحكي ونرجع للكم, فما شكون en fait ils font du jeu vidéo معناها comme des prestataires يبيعوه والكل. Donc il y a des moyens راهو pour subsister dans ce secteur والكل. Mais en fait, moi je vois معناها à part la politique publique, et je profite pour dire معناها les acteurs publics, il faut l'intégrer. معناها اليوم في تونس نحكيو industrie culturelle, مانيش نحكيو industrie culturelle et créative, معناها créative numérique. Alors, créatif numérique, il faut l'intégrer. Donc, et là, je pense que c'est juste peut-être une question d'alignement d'intérêts et de mécanismes de soutien. Pas plus معناها. Je pense le message نتاعك واضح. عطيت appel aux marques, appel aux agences de communication notamment. وريت ال potentiel كبير ياسر. ان شاء الله Global Game Jam في تونس 2025 نحكيو على 5000 مش نحكيو على 500. Ça se voit, le potentiel. Donc bon courage pour l'expérience. Merci beaucoup. يمشيو يلقاوكم, اللي ماهوش invité ماهوش inscrit. مرحبا بالناس الكل. مازلنا معناها في surtout اليوم توا بدات l'animation, il y a beaucoup de les فما les masterclass, il y a beaucoup d'animation sur place. فما بكري فما شكون حتى جاب صغيرات وجاي يشوف, حاب يشوف هكا والكل. Bon, l'objectif, c'est qu'il reste pas là, معناها خاطر فما les équipes qui travaillent والكل, mais on est là jusqu'à demain après-midi. Demain après-midi, il va y avoir un jury, il va y avoir معناها une sélection. Alors c'est pas une compétition, donc on n'a pas le droit de dire prix, mais c'est des cadeaux des sponsors وكل شيء. Voilà, donc ينجموا يتعداو ويشوفوا يسالوا, مرحبا بهم في اي وقت. Global Game Jam 2024, كانت معنا شهيرة محويشي من Makers Factory. توا جا وقت ال chanson de pub, وكي العاده تتبعوا فينا السؤال: هل الاغنيه هذه في انا publicité استعملوها؟